Bakwethu, asidibaneni njalo kuhlelo lwethu lwamaviki wonke, Buza iBhayibhili Likuphendule. Olamukelayo ngumfundisi u-S Ndlovu. Ngithanda ukuthi ngingakayi khatshana ngiphinde inombolo zocingo ukuze nxa ufuna ukusithinta ulombuzo kumbe ufuna igwalo i-Great Controversy ngesilungu kumbe impikiswano enkulu uluthole mahala kungelambadalo. Tshayela inombolo zocingo u-0718 444 196. Vumani ngamukele abafundisi bethu abasincedisayo ukusichasisela incwadi kaSambulo. Yiyo esikhuluma siphakathi kwayo, incwadi emangalisayo, incwadi emnandi elezithembiso. Busisiwe obalayo, busisiwe ozwayo logcina amazwi ale ncwadi. Bafundisi, siyalamukela. Siyabonga mfundisi. Salibonani balaleli, siyaxhumana njalo kuzifundo zethu, Buza iBhayibhili Likuphendule. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyathokoza njalo ukuhlangana kuleli iviki ubana sifunde ilizwi likaThixo sikholise ndawonye. Sengathi uNkulunkulu angaqhubekela phambili esivezela imfihlakalo yakhe, abe sesipha lamandla okulalela lokuphila lokho esikufundayo. Umfundisi OB Mpofu, siyabonga. Siyabonga bafundisi. Kuliviki sikhangela isahluko sesithupha encwadini kaSambulo. Njengensuku zonke sizacela umfundisi uCK Mpofu asibalele amavesi ngalesi sikhathi, uvesi 1 sisiyafika kwelika 6. Lawe mlaleli vula iBhayibhili lakho ubale khona lapho. Sibalele mfundisi. Ngiyabonga mfundisi, ngifunda incwadi kaSambulo isahluko sesithupha amavesi ayisithupha akuqala. Bible lithi lona-ke, ngasengibona lapho iwundlu livula olunye lwezimpawu eziyisikhombisa. Ngezwa esinye sezidalwa ezine eziphilayo sisithi ngelizwi elidumayo, woza. Ngakhangela ngabona ibhiza elimhlophe, oligadileyo ephethe umtshoko. Wanikwa umqele waphuma engonqobayo lokuyanqoba. Lalapho livula uphawu lwesibili, ngezwa isidalwa sesibili sisithi, woza. Kwasekuphuma elinye ibhiza elibomvu, oligadileyo wavunyelwa ukuqeda ukuthula emhlabeni, ukuze abantu babulalane. Wanikwa umhedla omkhulu. Lalapho livula uphawu lwesithathu, ngezwa isidalwa sesithathu sisithi, woza. Ngakhangela ngabona ibhiza elimnyama, oligadileyo ephethe isilinganiso. Ngase ngisizwa kungathi yilizwi phakathi kwezidalwa ezine eziphilayo lisithi, ingcebethu yamabele izakuthengwa ngendibilitshi ezilitshumi, lezingcebethu ezintathu zebhali zizakuthengwa ngezindibilitshi ezilitshumi, kodwa ungoni amafutha lewayini. Siyabonga mfundisi OB. Nasi indaba enxa ufuna ukuthi uxhumela lapho esitshiye khona kuviki eliphelileyo. Siyabonga. Sinanzelele ukuthi iviki eliphelileyo sibonile incwadi kuSambulo 5, incwadi le ekade inanyekwe ngempawu eziyisikhombisa. UJohani ekhala kuswelakala ongayivula, wasethuliswa kwathiwa kukhona ingwenyama yakaJuda enqobileyo ukubana ivule lincwadi. Sivezile njalo ukuthi incwadi le imumethe ilifa labangcwele kumbe imumethe icebo losindiso. Iviki ephelileyo yekela ke sichasise ukuthi kungenxa yani incwadi le yayinanyekwe ngempawu eziyisikhombisa. UJohane kungenxa yani wakhetha ukusebenzisa umfanekiso lo onjengalo. Ngensuku zamaRoma, ngesikhathi kubhala iBhayibhili, babebhala okuthiwa ngamawili. Nxa ubaba eseza kufa wayebhala iwili yakhe. Iwili into endala. Yeah, iwili into endala kakhulu. So nxa ubaba lo wayebhala iwili, iwili le yayibhalwa ephepheni. Iphepha leli bese ligoqwa nje, ligoqwe nje, libe ngathi ngumphongolo, libe nje so ngumqulu, yeah, libe ngumqulu. So nxa ibale iwili le yayisigoqiwe, kwakusiba labantu abangofakazi abayisikhombisa. So abantu laba babebuya bengavumelana kumbe bengabona abafazi ukuthi iwili le ibhalwe ngumnikazi. Babe oyedwa angabona ukuthi okay, ngumnikazi obhalileyo, abe sethatha lapha uphawu, abe sevala incwadi. Kungani i-signature. Kungani i-signature yakho, ukuthi ngiyavuma, ngiyafakaza. Owesibili la abuye afake yakhe i-signature laphana, avale. Afakaze. Owesithathu la afakaze, avale, baze benele babe yisikhombisa. So iwili le uthi nxa uyikhangile iyabe inanyekiwe ngempawu eziyisikhombisa. Kanti iwili yona kuthiwa yini ngesiNdebele? Kumbe singathi yisifiso. Kodwa kulula ungathi wili. Yeah, abantu bayezwa. Kumbe sithi ilifa, ukwabiwa kwelifa. Ya, isifiso mayelana lokwabiwa kwelifa. Asikukeleni kuyiwili ngesilungu, kuzasiza kube lula. Kulula ebantwini abaningi. So nxa iwili le yayisibhaliwe, umnikazi wayo oyibhalileyo angafa, kwakubizwa ke bonke labana abantu abangofakazi Abayisikhombisa. abayisikhombisa. Omunye lomunye uyabuya, owakuqala wayebuya aqhaqhe uphawu lwakhe. Olwakhe. Owesibili abuye aqhaqhe olwakhe, owesithathu aqhaqhe olwakhe, owesine aqhaqhe, owesihlanu aqhaqhe, owesithupha aqhaqhe, owesikhombisa aqhaqhe. Bangaqhaqa bonke, iwili ke ibe isinjani? Sivulwa. Sivulwa. Sokubala okuphakathi. Sokubala okuphakathi, okumele baphiwe ilifa sebenjani? Sebephiwe. Sebephiwe. So yiwo ke umnakano uJohane awusebenzisayo la. So engxenye engingakugcizelela lapha ukuthi impawu eziyisikhombisa kayisikho okumunyethwe phakathi kwencwadi. Impawu zesikhombisa ngezandulela ukuthi izehlakalo ezandulela ukuthi sibone lokho okuphakathi kwani kwencwadi. Ngezinye indlela kumele impawu lezi ziqhaqwe ukuze incwadi yenziwe njani? Ibonakale okuphakathi. Ibonakale okuphakathi, abangcwele sebesidla ilifa labo bani labo. Ngibona ngathi yiwo umumo uJohane abhala elawo engqondweni okumele siwuzwise nxa singena kumpawu lezi eziyisikhombisa. Siyabonga mfundisi. Mfundisi Sikhe, akusitshele ngazo lezi mpawu ukuthi zimeleni, nxa sizikhangele zimeleni impawu lezi. Engxenye singakafiki khonapho mfundisi, kuhle ukuthi sithi impawu lezi eziyisikhombisa, njengobana ke sisitsho ukuthi inamba sikhombisa itsho ukuphelela, so kutsho izigaba ibandla eladlula kuzo kuze kufike isikhathi lapho uJesu azakuza khona ngokwesibili, sezosithatha esisekhaya. So yikho lapho kumelwe khona izimpawu lezi eziyisikhombisa. Antsho uyakhumbula amabandla lawana ayisikhombisa esidlule kuwo, sasiwaqamba ukuthi leli laba khona ngesikhathi lesi, kwalandela leli ngesikhathi lesi, sagcina ngebandla leLaodikia eliyilo ibandla lokugcina. So impawu zona lezi lazo eziyisikhombisa zimele izigaba amaKristu abazadlula kuzo andukubana ke uJesu abuye ngokwesibili. So yiko kumelwe zimpawu lezi eziyisikhombisa, zimele izigaba zembali kanye, imbali kanye ibandla elidlula kuyo. Siyabonga mfundisi wami. Siyabonga mfundisi. Mbonani ngeke sedlule lapho kula verse 1 lo 2, uOP uzasincedisa lapho kukhulunywa khona ngophawu lokuqala, ngithi ukuthi lumeleni. Kunjalo. So ngicabangela ukuthi okunye futhi engeke singakuthinta, kuthiwa yimbali yebandla, kumele sigcizelele ukuthi kusukela ekuzeni kwakuqala kukaJesu kusiyafika ekuzeni kwakhe kwani kwesibili. Kulokunye ade ndiza kubuza wafundisa ukuthi kuthiwa woza, uwoza lo ngowani? Yini libala lokuthatha kuthiwa i-attention, calling attention. Yilo kanye. Ye, libala lokuthathekisa, ukuthi kutshengise ukuthi into ekhona lapha iqakathekile kakhulu. Ngambona phela esakhula sibukela amabhasikophu emakhaya. Kunjalo. Anti yabe ilokhu ibala inamba. Iziyefika lapho efika khona da. Ukuthi umuntu alangathi. Uyawusulangathi ukuthi ulale etukwini okuzayo. Kunjalo. Siyabonga. Vele lapha sokusobala mfundisi, antsho akade besithi woza izidalwa ezine leziyana, nanko omunye umsebenzi wazo kathesi nxa kuqaqwa izimpawu lezi ke. Zithi woza. Zithi woza. Zithi woza. Zitshintshane, zilandelane kanjalo. Kanjalo. Siyabonga. Mfundisi OB, usachasisa sasesikugama. Siyabonga. So sikhangela uphawu lwakuqala laphana. Ithi yona iBhayibheli, ngizakhangela uvesi ngu-2. Ithi yona, ngakhangela khonapha phambi kwami kwakulebhiza elimhlophe, umgadi walo wayephethe umtshoko, njalo waphiwa umqhele, wasuka ukuyanqoba lokunqoba. So lapha sinanzelele futhi ukuthi yimifanekiso le esetshenziswayo la. So eBhayibhilini ungabala sencwadini kaSambulo, sike sakuthinta kuSambulo ngu-4, sikhuluma indaba yombala omhlophe ophiwa izingubo ezimhlophe eziphiwa abadala bebandla. Siveza ukuthi umbala lo omhlophe Ngowokunqoba. Ngowokunqoba kumbe ukulunga. So ibhiza leli elimhlophe liveza Isigaba embalini yebandla lapho ibandla elalilunge khona njalo linqoba. Nxa sesikukhangela embalini, sibala eBhayibhilini, ikakhulu incwadi yemsebenzi. Nxa ubala kumsebenzi ngu-1, kumsebenzi ngu-2, kumsebenzi ngu-3, kumsebenzi ngu-4, kumsebenzi ngu-5, yikho lapho esithola khona ibandla leli elimelelwe lihatshi elimhlophe. Libandla leli elikaJesu labafundi bakhe, ibandla elesikhathi sikaJesu labafundi bakhe. Ibandla ngesikhathi sikaJesu lalinqoba ngenxa yani? Ngoba uJesu wayesesekhona, labapostoli bakhe babesesekhona besathungamela ibandla. So ngalesi sikhathi ibandla likaNkulunkulu lalisahlambulukile lisiyanqoba. Nxa kukhulunywa ngokunqoba endabeni zevangeli, kukhulunywa ngokuphenduka kwabantu. So ibandla leli libandla elaliphenduka, yikho obala ngalo kumsebenzi ngu-2 ivesi ngu-41, kwaphenduka abantu abangu-3000 ngelanga eliyi-1, kwaphenduka abantu abangu-5000, kwaphenduka amaxuku abomama labobaba, nxa ubala kumsebenzi chapter ngu-4 lo chapter 5. So ibandla leli lalinqoba, njalo lemfundiso yebandla yayisahlambulukile lapho, ingakangcoliswa yizitha zevangeli, bengaxubanisi ezokukholwa Bangazo. Ezombangazwe. Abanye abafundi beBhayibhili bathi obonakala egade leli bhiza nguJesu yena ngokwakhe. Abanye bathi umtshoko umele iBhayibhili, ukunqoba kwelizwi likaNkulunkulu ngaleso sikhathi. So libandla lakuqala okuthiwa yi-early church ngesilungu. Ibandla lakuqala okuthiwa yi-early church, ibandla lalilomfutho, livutha evangelini, libandla elalithandana, libandla elalinqoba, libandla elalilemfundiso ehlambulukileyo, ngoba abapostoli bakaJesu babesaphila behola ibandla. Siyabonga, mfundisi CK. Uphawu lwesibili. Siyabonga, mfundisi wami. Uphawu lwesibili lapha siluthola encwadini kaSambulo ngu-6, ivesi ngelika-3 kusiya kwelika-4. Sike sayifunda, angizi kuyifunda, kodwa-ke ngifuna ukuthi sikhumbuzane kuphela ukuthi ihatshi esilibona lapha, sibona ihatshi elinjani? Elilombala obomvu. Umbala obomvu-ke eBhayibhilini, ngiloyisa ukuthi sike sifunde incwadi kaIsaya, isahluko sakuqala, ivesi ngelika 18. Isaiah ngu-1, ivesi ngelika 18. IBhayibheli lithi lona ke: "Wozani ke siqondisane, itsho inkosi, loba izono zenu zibomvu gebhu, zizakuba mhlophe njengongqwaqwane, loba zibomvu njengegazi, zizakuba mhlophe njengoboya bezimvu." So ke umbala obomvu lapha umele isono. Ngamanye amazwi, isigaba lesi sembali yebandla kathesi, isono sesiqalisile ukungena ebandleni. So ke yikho sibona kusiba lehatshi elinjani? Elibomvu. So ke ungananzelela futhi kulenye ivesi engifuna ukubana ke siyifunde lapha, etholakala encwadini yemsebenzi, isahluko ngesika 20, ivesi ngelika 29 nelika 30. Lawa ngamazwi kampostoli uPaulo. Umsebenzi ngu20, verse ngelika 29 lo 30, ithona ke: "Ngiyazi ukuthi emva kokuhamba kwami kuza kungena impisi eziphangayo phakathi kwenu, zingawuhawukeli umhlambi. Laphakathi kwenu kuzavela amadoda akhuluma izinto eziduhisayo ukuze ahuge abafundi ukuba bawalandele." Sesibonile ke ukuthi hatshi leli limele ukungena kwesono kulesi sigaba sebandla. Sinanzelela ke amazwi kampostoli uPaul lapha ke ubana ngemva kokuhamba kwami, utsho imbali kathesi, abafundi bonke ababe loJesu, abaphile loJesu, sebengasekho. Uthi ke kuzangena amadoda abembethe okwezimvu, abangawuhawukeli umhlambi, besenzela ukuthi bahuge abafundi. Ngamanye amazwi, sesibona ke ibandla leli seliqalisa ukungcola, sokungena ke imfundiso ezingayisizo eziqondileyo. Sokungena ke isikhathi lesi, yiso isikhathi lapho ukuthi laba behlanganisa inkolo yomhlaba lenkolo kaNkuluNkulu baqalisa khona ukuba ngamalungu ebandla. So ke sibona ke even langendlela abasebekhonza ngayo, langendlela asebegcina ngayo even insuku zokukhonza, sokuqalisa kube lomehluko. Uzananzelela ukuthi isigaba lesi saba khona embalini yomhlaba kusukisela ngo-100 AD kuze kuyefika ngo-328 AD. Kulapho futhi okwaqalisa khona ukugcinwa insuku ezimbili zokuphela kweviki, ngoba iBhayibhili, ngesikhathi abafundi bakaJesu belapha emhlabeni loJesu ekhona, babekwazi ukuthi usuku lokukhonza yiluphi, and kwakugcina usuku olulodwa. Kodwa kwasekusenzakala ukuthi omunye umbusi owayebusa ngaleso sikhathi owaloyisa ukuthi embusweni wakhe ahlanganise abakhonzi ababekhonza uNkulunkulu lababekhonza ilanga. Babe ndawonye, kube lokubambana. Wasevuma laye ukuthi abe lilunga lebandla, wasecela-ke ukuthi kugcinwe insuku ezingaki? NguConstantine lo esikhuluma ngaye, esebhabhathiziwe-ke. Kulapho-ke okwaqalisa khona ukugcinwa insuku ezimbili zokuphela kweviki, okulusuku lwesikhombisa lweviki losuku lwakuqala lweviki. So uzananzelela ukuthi isigaba lesi esikhuluma ngaso kulapho kwaqalisa khona ukungena imfundiso engayisiyo ehlambulukileyo, imfundiso eyayikhona elizwini likaNkulunkulu. Yiso isigaba lesi esimelwe lihatshi elibomvu. Ngenye indlela, mfundisi, ihatshi elibomvu ngesilungu ngokuthiwa yi-compromise. Ile corruption. Ye-corruption. Kwasekungena khona kokubili kulesi sigaba. Ukuxubanisa. Ukuxubanisa. Ukuxubanisa lokungcola. Antsho singananzelela ibandla lakuqala leliyana lapho uJesu ayekhona labafundi bakhe lalihlambulukile, kodwa-ke kwasekuqalisa-ke kuba le-compromise, le-corruption, sokuguqulwa lokhu lalokhuyana-ke. Yiso isigaba lesi esikuso lesi. Siyabonga, mfundisi OB. Mhlawumbe khonapho ngingagcizelela futhi ukuthi indaba le ungayilonda kuhle kuhle, iyasitshengisa futhi le ndlela yokusebenza kukaSathane. USathane kabuyi le mfundiso yamanga kawani ahlabuye esegcekeni. Ungena mbijana mbijana. EsiNdebeleni kuthiwa impethu ingena ngenxeba. Inxeba, ye. So ungananzelela indlela i-compromise kumbe ukuyekethiswa kwangena ngakho, akubuyanga kawani, kwahle kwaba segcekeni, kwabuya kucatshile kucatshile. Kancane kancane. Kulokhe kukhula kukhula kwaze kwaba segcekeni. So ezimpilweni zethu kuhle ukuthi sikunanzelele khonokho. Omunye umuntu uyabe cabanga ukuthi, "Hayi, ngiyenza isono esikhulu, yikho lapho engizawa khona," kodwa khonokho kuyinto okuncane okuvumelayo ukuthi ukwenze. USathane uyabe lokhu ekukhulisa uze wenze into la ezakumangalisa ngelinye ilanga. So okungcono yikuthi vele umuntu angavumi ukuthatha inyathelo lakuqala elokuyekethisa, ukwenza ukuthi avikeleke. Yikho esikufundayo futhi lapho kunye nxa sikulandelela kuhle lokhu. Mfundisi, nxa ukhuluma kanjalo ngikhumbula amanye amazwi athi isikepe sigcilisa ngokuyisikhali okuncane. Yikho kungenisa amanzi ngaphansi kwesikepe kuze kusitshonise phansi. Kunjalo, mfundisi wami. Akudingi isikhali esikhulu kodwa isikhali esincane. So qaphela isikhali esincane. Isikhali esincane. Kunjalo. Ake sikhangeleni uphawu lwesithathu. Uphawu lwesithathu lumeleni, belutshoni? Siyabonga. Silokhe siyehla lawo laphana indaba. Khathesi sikhangela uvesi ngu-5 lo-6. 5 lo 6. Ithi yona lapha, kwathi iwundlu livula uphawu lwesithathu, ngezwa isidalwa sesithathu esiphilayo sisithi, "Woza." Ngakhangela, khonapho phambi kwami kwakulebhiza elimnyama, umgadi walo wayephethe isikali sokulinganisa. Ngase ngisizwa okwakungathi yilizwi phakathi kwezidalwa ezine eziphilayo lisithi, "Iyikilogramu elilodwa lamabele umholo wosuku, lamakilogramu 3 ebhali umholo wosuku, njalo ungoni amafutha lewayini." So iluphawu lwesithathu lolu. Engxenye ngingakachasisi lapha, okunye ebengifisa sikuthinte ephawini lwesibili. Ngophawu lwesibili futhi yikho kwaqalisa khona indaba, okwakhwela khona indaba yokubulawa kwabantwana bakaNkulunkulu ababezama ukumela ini? Iqiniso. Khona phana yikho kwakhula khona indaba ye-persecution. So lapha sesisephawini olwesithathu. Sinanzelele kuqalise kumhlophe, kwaba bomvu, khathesi sokunjani? Sokumnyama. Ibandla liqalise lihlambulukile, kwayekethiswa, khathesi sokulomnyama ebandleni. So uSathane lokhu engena engenisa imfundiso yakhe yamanga. So izikhathi lesi yisikhathi lapho kwangena khona umnyama ebandleni. Embalini yebandla ke sikhangela ukuthi kungaba isikhathi esisukela ku-323 AD siya ku-538 AD. Lapha kwenzakalani lapha? Lapha yikho esibona khona ebandleni kusiba lemizamo yokuhlanganisa ezepolitiki lezokukhonza. Ibandla lafuna ukuthi lifake umthetho lisebenzisa uhulumende, ukwenzela ukuthi ababengalandeli lowo mthetho babotshwe nguhulumende kumbe babulawe. Yiso isikhathi lesi. Kulezinto ezimbalwa lapha ezisitshengisa okwakusenzakala ngesikhathi lesi. Kuthiwa kwabonakala owayethwele isikali lapha esokulinganisa. Kwezwakala ilizwi lisithi ikilogramu eyengqoloyi kuthiwa umholo wosuku. Ngesikhathi lesi umuntu wayesebenza wayehola okuthiwa yi-1 dinari. Idinari leyi nxa kwakule. Kule nala idinari eyodwa yayithenga izilinganiso ezingu-24 ezewheat. Yikho kwakujwayelekile khonokho nxa kulesivuno esihle, but ungakhangela lapha eBhayibhilini kukhala sokulendlala, ngoba kuthiwa idinari eyodwa sithenga ikilogramu enjani? Eyodwa. Kulokuthi ithenge 24, isithenga ikilogramu eyodwa. So kusitshengisela ukuthi nxa ukhangela emhlabeni, nxa ulutho lulunengi abantu bakhweza isilinganiso, kodwa ulutho lungaba lulutshwana isilinganiso sinjani? Siyehla. So lapho iBhayibhili iyasitshela ukuthi isilinganiso sebhali lesewheat sesiyehlisiwe ngesizathu sokuthi kwaso kukulutshwana, kuthi ukuthi kwakuyisikhathi sani? Esendlala. Kodwa kakukhulunywa ngendlala engqoloyi lebhali, kodwa ngumfanekiso oveza ukuthi ebandleni lapha kwaba lendlala yelizwi likaNkulunkulu. Yiso-ke isikhathi lesi embalini yebandla okwaqalisa ukufihlwa khona iBhayibhili, labo abantu abafihlelwa khona iBhayibhili basebelalela imfundiso evela kubapristi. Yiso futhi isikhathi lapho abantu abaqalisa khona ukubhadalela ukuthi bathethelelwe, okwaqalisa ukuthengiswa khona okuthiwa ngama-indulgences, izithupha zentethelelo, lapho kwakusithi ungawona kwasokumele uhambe uyebhadala. Nxa ufunda futhi embalini, kuthiwa ngalesi sikhathi ukuthi ube ngumpristi wawusungakubhadalela imali. Nxa ungaba le mali eningi, uhambe uyebhadala kwabanye ukuthi ube ngumpristi, babekufaka lanxa ungafanelanga. So kulezinto eziningi ezayenzakalayo lapha ngesikhathi sebhiza elimnyama, kodwa okukhulu kakhulu yikuthi kwaba lendlala yelizwi. Then abafundi beBhayibhili bathi laphana kuthiwa ungalimazi amafutha lewayini. Bathi bona amafutha lewayini amelele amaKrestu aqotho abasala lokhe bebambelele eqinisweni likaNkulunkulu, abangazange bavume ukuyekethisa ngokulandela imfundiso zobumnyama, imfundiso zamanga. Ngingakayi kusikhe mfundisi, ikakhulu le ndaba ogcina ngayo ukuthi uNkulunkulu, sake sakukhuluma lapha, uhlale labantu. Kakhulu. Kakaze aswele abantu. Kunjani? Kade ngitshela omunye ngithi hayi, uNkulunkulu engaqalisa ukuswela abantu, Singamangala ukuthi seswele abantu. Kulabantu abahlala beyinsali ukuthi lanxa umhlaba uhlamuka, ungakukhangela nje eBhayibhilini lonke usuka kuGenesis uzefika kuSambulo, izikhathi zonke uNkulunkulu kaphelelwa ngabantu. Kaphelelwa ngabantu. Asweli bantu. Ngaze kube mnyama njani. Umbuzo oyabe ukhona kuphela yikuthi abasele bethembekile yimi yini, nguwe yini? Kodwa abantu abathembekileyo bahlala bekhona. Bahlala bekhona. Khonapho kungithathekisayo mfundisi ukuthi angithi u-Elijah, ngu-Elijah lwana uthi sokusele mina ngedwa. Kunjani? Elijah. Kunjani? Uthi ngile 7000, Inkulungwane eziyisikhombisa Ezingazange. Engezingazange. Kunjalo. So ngizama ukugcizelela lokho okutshoyo ukuthi uNkulunkulu uhlala elabantu. Kodwa ngibona ngazathi kulo mlando omkhulu kubalaleli ukuthi kabazifundele iBhayibhili. Kumqoka lokho. Indlala okhulume ngayo, ngiyakhumbula sisakhula kule vesi lawe sikhe lapha, ngabona ngu-Amos othi kuzaba lendlala. Chapter 8. Yeah, chapter 8. Kuzaba lendlala elizweni. Khathesi siyakhuluma iBhayibhili lapha, noma uhamba emoteni yakho ungalilalela nxa udonda ukubala ulizwe, kuseselenala. Kodwa kungaba lenala abantu abalandaba lamabili, abanye bayachitha. Singathini ukugqugquzela abalaleli ukuthi nansi inala yelizwi, bafundisi, bangayiyekeli, bangadlalisi amabele, ngoba indlala iyeza? Iyeza. Omunye ubekhuluma lami izolo esithi yena indlala le angithi esilayo lapha iphosa ithatha i-Southern Africa yonke. Angazi kwezindawo ze-Afrika, kodwa lapha umganga wonke, esithi ingasiphinda lo nyaka kasikwazi okuza kwenzakala. Ukuthi kungaba ngoba komile, komile, komile. Khumbula omunye umnyaka amadonki ayecuba. Enjani? Ukhuluma mfundisi, indlala, ilizwi likaNkulunkulu liyinala. Singathini kubalaleli ukubagqugquzela ukuthi a kwake kwenzakala ukuthi ilizwi likaNkulunkulu laba indlala ebantwini, ebantwini. Lakhathesi ngiyawazi amanye amazwe lapho kunzima khona ukuthi iBhayibhili lakho, wangikhumbula omunye kwelinye ilizwe, ukuliveza. Bayacinga empahleni zakho, bangabona iBhayibhili uphakathi kohluko. Thina lapha sile nala, amazwe ethu amaningi silenala kakhulu, eZimbabwe silenala yelizwi. Singathini kubalaleli? Siyabonga mfundisi. Esingakutsho ngempawu lezi ezintathu ezivuliweyo kuze kufike kulesi sigaba, sinanzelela ukuthi uNkulunkulu uyavumela izigaba ezithile empilweni ukuthi zibe khona, kodwa akusoze kuhlale kunjalo. Yikho kumele sikunanzelele khonokho. Okwesibili, Wena ungakhethi ukuba sohlangothini olungayisilo, kakutsho ukuthi bonke abantu bazakwenza khona lokho. Bakhona bazasala benjani, beyinsali, bethembekile. Kodwa okuqakathekileyo-ke yikuthi izikhathi lezi ungakhangela ikakhulu kithi la, sikhululekile ukuthi ilizwi likaNkulunkulu silifunde ngitsho langasiphi isikhathi. LamaBhayibhili lawa kwezinye indawo siwaphiwa singawabhadaleli lutho. Yisi isikhathi okumele sifunde, ngoba isikhathi lesi sokufunda sikhululekile babekwenza. Kodwa-ke sifika kulolu phawu lwesithathu lolu, babengaselawo amathuba okufunda ilizwi likaNkulunkulu. So-ke siseselawo amathuba khathesi, asiligagadleleni ilizwi likaNkulunkulu, silithande, silifunde futhi lisiguqule indlela esiphila ngayo. Singakwenza khona lokho, sizatholakala siphakathi kwabazinsali abayabe begcina lokho kufunwa nguNkulunkulu. Siyabonga mfundisi, ungathini OB? Mina ngicabangela ukuthi singafunda empilweni kaJosefa eseGibhithe. Kuthiwa kwaba leminyaka yenala engu-7 leminyaka yendlala engu-7. So empilweni vele kuleminyaka yenala leminyaka yendlala. So umuntu ohlakaniphileyo kagcine ukudla ngesikhathi senala. Khathesi sisesikhathini senala yelizwi likaNkulunkulu, ngoba ligcwele indawo yonke. Kathi kunganjani ukuthi ngithathe amathuba? Uthathe amathuba mlaleli, uwasebenzise ngokufunda ilizwi likaNkulunkulu, lihlale futhi engqondweni, ngoba iyeza iminyaka yendlala. Lungiselela iminyaka yendlala ngesikhathi senala ngokufunda ilizwi likaThixo, ugxile kulo, lizakuncedisa ngesikhathi sendlala. Bafundisi siyabonga. Balaleli, iyeza indlala, liqiniso. Nxa kuyinala uyabona ngani liphupho ukuthi indlala iyeza, kodwa izabuya. Nanti ilizwi likaNkulunkulu, kasilifundeni. Ngithanda ukuthi ngikhuthaze njalo ngiphinde ngalolu gwalo umfundisi, ngoba abafundisi bakuthintile okuningi khona lapha. Kuthiwa iBhayibhili laselingasatholakali, sokuthengwa ukusindiswa lenguquko yosuku lokukhonza. Khona lokho okukhulunywa la kubhaliwe ezincwadini. Funda, zifundele, lithini iBhayibhili? Buza iBhayibhili likuphendule. Nxa sifunda iBhayibhili, imbali iyasincedisa ukugcizelela okutshiwo liBhayibhili. Ugwalo i-Great Controversy kasiluthengisi, sikunika mahala ukuthi uzibalele ithuba lisavuma, kulokuthula, ungaguli, ungekho esibhedlela, ungalahlekelwanga yi-appetite, usaziphilele. Funda ilizwi likaNkulunkulu ngesikhathi senala, ngoba indlala iyeza. Ngilifisela okuhle lapho elisizwa likhona. INkosi liphathise, uNkulunkulu abe lani, alisize lidle ilizwi, ngoba uJesu thena umuntu kaye kuphila ngesinkwa kuphela, kodwa ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Inkosi ayikugcine, sidibane njalo sikhathi esifananayo endaweni efananayo. Siyabonga.